Хьаьнга хӀинца, Ибрахим, нах эр дуй, Западера, Европера, тхо хьуьнан чухула лелачу хенахь, мел хала делахь а, рисковать деш, журналисташ буй бохий, встречаться дора-кх цаьрца. Хьуна моьттуш дерг, цара ахь дерг дӀадийцича, цхьа гӀо дийр ду хӀинца, ахь юьйцуш йолу ОБСЕ санна, цхьа хӀума цара дӀа а бахана хӀинца, хӀокху дерг ас дийцинарг дӀа а дуьйцуш. Церан хӀун дара хаьий хьуна? Саммай церан дуьххьара цара хоттуш дерг, тӀаьххьара цара хоттуш дерг, уьш тӀехӀерташ дерг, хӀинца ахь выводаш йо, ахь цуьнан хӀинца анализ йичи, кхин дӀа мел дуьхьало ялур ю шуна? Сколько вы сможете продержаться против России? И вопрос дара-кх церан. Шуна мел дуьхьало ялур ю кхин дӀа? Шуьгахь мел герз ду? Шу хӀун ницкъ бу? Цхьаьллиге цхьаъ шуна хӀун оьшу? Или тхоьгара информационный, или вуьшта агӀор, я цхьа хӀун гӀо оьшу аьлла. Цхьаьллиге цхьа хӀума дацара. Шун мел дуьхьало ялур ю? Вот хаттар и дара. Муьлхха церан журналист буй, дукха встречаться дина ас. Цхьа хӀума дуй, кхин интерес яцара церан, и каждыйчун интерес шун мел дуьхьало ялур ю. Видимо, оцу тӀехьа шайн цхьа выводаш йиш хилла хир ю-кх церан, цхьа хӀуманна оьшуш хилла хир ду царна.